Сәлеметсіздер ме? Бүгін Нұрорда халықаралық мектебінде жаңа жылға арналған кеш өтейін деп жатыр. Соған дайындықты көре аласыз. Қазақстан ұлттық телеарнасының жүргізушісі, әнші Еркеш Хасен. Сізге біздің мектебіміз ұнады ма? Иә, әрине, үлкен керемет мектеп, Кеңсарай. Барлық балалардың жүзінен жарқын көңіл күй көрінеді. Енді барлық балалар әдемі, нағыз Қазақстанның болашағы өсіп келе жатыр деген нық сеніммен айтуға болады, өйткені барлығы білімді, мәдениетті жас бүлдіршіндер. Көп-көп рахмет.